wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Salatullahi wa salamuhu ala sayyidil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma fasala Talutu bil junud, qala innallaha mubtalikum binahar, faman syariba minhu falaysa minni, wa man lam yat'amhu fa innahu minni illa man ightarafa ghurfatan biyadih. Sadaqallahul azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Langkah awai saban sabe geutanyoe peuleueh pujoe dan syukur keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana oleh Allah sampai trok uroe nyoe mantong neupeuseulamat peujuangan bansa Aceh deungon langkah peujuangan politik nyang ka leubeh kureueng 13 thon. Geutanyoe tameujihad politik deungon Republik Indonesia. Seumoga insya Allah deungon tameulakée bak Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tameudoa bak Po teu Allah beuneupeuseuleusoe deungon keubeurhasilan nyang maksimal tujuan bansa teuh deungon peujuangan teuseubut. Seulaweuet beuseureuta saleuem saban sabe geutanyoe peuleueh keu Panghulée alam, Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta keluarga dan sahabat beliau sekalian. Nyang ulôn tuan muliakan, gurée-gurée bandum alim ulama nyang na di wilayah Pasai nyang mulia raya nyoe, dan juga ukeue nyang terhormat Paduka nyang mulia Wali Nanggroe, nyang alhamdulillah bersama geutanyoe uroe nyoe neujak saweue geutanyoe di Pasai, dan juga ukeue nyang terhormat nyang mulia Panglima Wilayah Pasai beserta ubena jajaran dan meunan cit tapeutreun keu mandum panglima-panglima nyang na di sagoe-sagoe serta bandum jajaran, dan juga lôn tuan muliakan ukeue nyang terhormat Keutuha PA nyang na di wilayah Pasai beserta bandum jajaran sampai trok u sagoe-sagoe, dan juga ukeue nyang terhormat ban bandum caleg, yaitu calon anggota dewan, baik nyang neuék u DPRA, meunan cit DPRK nyang na di wilayah Pasai nyang mulia raya nyoe. Dan juga ulôn tuan muliakan ukeue nyang terhormat bandum jamaah hadirin dan hadirat selaku undangan nyang ka trok neulangkah bak kantô PA dan KPA wilayah Pasai dalam rangka saban-saban geutanyoe peurayeuk syiar Allah, yaitu Maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin wal hadirat, gurée-gurée mandum, muallim-muallim nyang terhormat, neupeuidhin ulôn tuan, walau watée ka agak seumpét, nyang namun sedikit banyak jih sesuai deungon rancangan bak ulôn tuan neulakée ala kadar naseuhat beserta doa nyang alhamdulillah nyoe bak uroe nyang mubahgia raya nyoe hana tapeugah bah maulid. Pakon? Karena nyang pertama maulid ka bak ujong, Sigohlom acara uroe nyoe, le that-that dakwah nyang ka lheueh geutanyoe lewati, bah maulid nyang ka begitu dahsyat geutanyoe deungoe ban sigom Aceh. Maka nibak uroe nyang mubahgia raya nyoe, ulôn tuan lakée meuáh, meuribée meuáh, akan lôn tuan kupas ala kadar teuntang peujuangan nyang teungoh geutanyoe beujak di bumoe Seuramoe Makkah untuk geutanyoe lawan politik Republik Indonesia. Seumoga Aceh beutôi-beutôi tamat keudroe nyang seubeunarnya, yaitu geutanyoe dong deungon beutôi-beutôi dong nyang taharapkan bak Allah, bék na lé ikot jampu Republik Indonesia. Untuk Aceh, geutanyoe beutôi-beutôi taurôh keudroe teuh, mulai daripada bansa, nanggroe, dan hasil nanggroe, bandum taurôh keudroe teuh nyang seubeunarnya, seusuai lagée nyang ka lheueh tameujanji di dalam buku MoU. Walau lagée nyan, nyang namun, mari geutanyoe angkat sebagai pedoman nyang ka lheueh tameujanji deungon Allah Subhanahu wa Taala dalam peujuangan geutanyoe, tapedomani ayat Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe lôn tuan peugah seucara ringkas, koh-koh, hana lé peuék bola dari uram gon, peukilik lawan dan sebagainya, peulôp lam gon lawan, nyoe mungkin hana sempat lé, karena watée agak terlalu sempit, cuman nyang na watée tersedia siteungoh jeuem. Óh lheueh nyan mungkin ka imeuteubeuet bak meuseujid, han jeuet lé tapeugah haba. Syedara-syedara bandum, gurée-gurée, aduen-aduen, seulaku peujuang-peujuang, teuntra-teuntra Allah nyang na di Aceh, Allah Subhanahu wa Taala pernah neupeuingat sebagai pedoman bak Nabi Muhammad saboh peristiwa besar nyang teujadi masa Nabi Daud. Mungkin geutanyoe peujuang-peujuang Aceh uroe nyoe, disinoe jeuet cocok iktibar. Ubena tanda tanya nyang ka lheueh tateumanyong keudroe teuh hana soe jaweueb mungkin baroe kon. Nyoe kheueh ayat nyoe nyang jaweueb, insya Allah. Peue nyang hana soe jaweueb? Hai dumnoe treb ka peujuangan ngon politik, karab 15 thon. Masya Allah, geutanyoe ureuëng Aceh gohlom seuleusai. Bék ilée takheun tacok nanggroe lagée Kosovo cok. Asoe lam buku MoU sendiri gohlom meuhasé geutanyoe puwoe nyang seubeunarnya. Nyoe peureulée tageusuek dada dan peureulée introspeksi diri. Peureulée geutanyoe tumpang keueng udeb iéleumé kleb-kleb. Pat meugeulantôh, pat keukurangan, pat meukeulidô, nyoe peureulée geutanyoe introspeksi supaya peujuangan beumeuhasé lagée seubeunarnya dan bansa bék sampai bosan bak dipreh keupada peujuangan nyang titek rayeuk nyang seubeunarnya. Allah Subhanahu wa Taala neufeureuman dalam surat Al-Baqarah ayat 249, Bismillahirrahmanirrahim. Falamma fasala Talutu bil junudi qala innallaha mubtalikum binahar faman syariba minhu falaisa minni wa man lam yat'amhu fa innahu minni illa man ightarafa ghurfatan biyadih fasyaribu minhu illa qalilan minhum falamma jawazahu huwa walladzina amanu ma'ah qalu la taqata lanal yaum bijaluta wa junudih. Qala alladzina yazunnuna annahum mulaqullah kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsirah biiznillah wallahu ma'as sabirin. Peue makna? Bak saboh uroe, Nabi Daud beserta bala teuntra neukeurahkan untuk saboh peperangan, yaitu menyerang tentera Jalut yang begitu gagah perkasa dan ramé. Watée trok bak saboh lapangan, Nabi Daud neupeudong pasukan. Neupeuingat lé Nabi Daud, "Wahai pasukan lôn nyang teucinta, nyoe dalam peurjalanan eunteuk geutanyoe meuhampeueng deungon saboh krueng. Tulông waspada, nyan krueng nyan ujian bagi geutanyoe abeueh," kheun Nabi Daud. "Sibarangkasoe nyang jieb ie krueng nyan deungon jieb meulupakan diri, maka itu bukan dari teuntra lôn," kheun Nabi Daud. "Dan sibarangkasoe nyang hana jieb ie krueng nyan, itulah teuntra lôn," kheun Nabi Daud, "keucuali jieb nyang lôn bolehkan, jieb cukue ngon aweuek jaroe si raja. Cukue ngon aweuek jaroe si raja, jieb padum boh tuboh untuk sebagai sit teunaga geutanyoe di dalam menyerang musoh." Nyan hana peue-peue kheun Nabi Daud. Akan teutapi, wasiat Nabi Daud bak watée nyan le nyang hana indahkan. Dum watée troh bak krueng nyan, meujieb-jieb ie, bahkan pasoe-pasoe lam tayuen, bahkan ka meuincu-incu plôk ie ban saboh badan. Oleh karena demikian, watée saat Nabi Daud geuteumawök beurangkat, musoh ka deuh kheun Nabi Daud. Ubena nyang meurumpok jieb ie bunoe nyang troe-troe pruet jeuet geupingkong gutée, dan ubena nyang tijik ie lam tayuen kubah sebagai persiapan lam prang, mandum mengucapkan bak Nabi Daud, "Ya Nabi Allah, bak uroe nyoe geutanyoe hana kuasa taprang Jalut, kareuna pakon? Geutanyoe niteuh gob ramé that-that, partai gob jai that-that. Mungken sampéng talawan partai nasional lawan partai lokal lom jai that-that." Maka oleh karena demikian, kheun Nabi Daud, "Gata ka lheueh troe tajieb ie, duek," kheun Nabi Daud. Ubena pasukan-pasukan nyang mantong seulamat iman neubri lé Allah, nyang watée geujak lam krueng bunoe geucukue ie dua boh cukue, nyan pasukan nyan neukheun, "Ya Nabi Allah, mantong na kamoe, siap, lanjutkan peperangan, lanjutkan perjuangan. Nyoe geutanyoe mandum akan tameurumpok ngon Allah Subhanahu wa Taala singoh, tapeutanggongjawabkan sumpah teuh nyang ka lheueh tameusumpah sebagai pasukan nyoe beuteugah-teugah, maka maju." Watée nyan Allah Subhanahu wa Taala neubri seumangat keupada pasukan nyang mukmin sampai meurumpok keumeunangan bak Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin jamaah yang terhormat, mungken ayat nyoe jeuet keu bahan reunongan bagi geutanyoe nyang teungoh tameujihad politik uroe nyoe deungon Republik Indonesia. Karena lôn tuan kalon, fenomena nyang teungoh teujadi di Aceh uroe nyoe hana meuiseuk meubé padé deungon asoe ayat teuseubut. Beutôi? Beutôi? Nyoe kheueh sabab maka peujuangan Aceh neubri lé Allah uroe nyoe karab 15 thon mantong berjalan di tempat. Gohlom na nyang sukses. Donya uroe nyoe taakui atawa han, donya uroe nyoe ka dipeuhim teuntang peujuangan politik Aceh. Ka ipeuhim, wajéb taakui. Pakon? Geutanyoe uroe nyoe ka meucawa-cawa, meuawa-awa, leubeh-leubeh di dalam peujuangan. Watée takalon, nit that-that nyang seulamat neubri lé Allah nyang hana meurumpok jieb ie krueng bunoe. Nit nyang seulamat laén ka abéh pasoe-pasoe lam tayuen. Maka dum ka abéh kubah rumoh droe, ka beurangkat jak peurayeuk rumoh gob, bahkan óh lheueh peurayeuk rumoh gob, hina rumoh droe, caci rumoh droe, peukabéh rumoh droe. Beutôi? Wahai bansa meutuwah nyang teuhoreumat, gata-gata calon-calon teuntra Allah, droeneuh nyang seulamat dalam peujuangan uroe nyoe nyang na di Aceh, nyang mantong neudongkong bak PA, Hana asèe meusitapak. Walau bagaimanapun PA nyoe ka anco, ka meukeuping-keuping, ka diték-ték, ka jeuet keu broh, teutap geutanyoe mantong tajang bak sot bak PA, insya Allah pasukan-pasukan teuntra Allah nyang na dalam PA uroe nyoe akan meusambong neubri lé Allah keupada pasukan Imam Mahdi. Insya Allah. Takbir. Allahu Akbar. Insya Allah. Seulamat neubri lé Allah. Pakon jeuet keu meunan lôn tuan peugah? Deungon gara-gara peureté-peureté nyang pungo keu pangkat dan jabatan, nyang hana riyeuen uroe PA kadang-kadang ka geumita riyeuen laén, atau peureté-peureté nyang hana meurumpok bagian nyang iri keupada keumudo-keumudo geutanyoe nyang ka geuék moto lagak bacut, iri keupada keumudo-keumudo geutanyoe nyang ka geupeugah rumoh göt bacut, uroe nyoe ka geukhianat partai, khianat peujuangan, geumita peuet pruet keu ureueng laén, insya Allah ureueng nyan akan meurumpok rasa azeueb Allah meulanggeh deungon sumpah, dan sumpah nyan akan geupeuseulheueh lé Allah Taala dalam ulèe ateueh ulèe. Insya Allah. Insya Allah. Andai kata kon lagèe nyoe bansa Aceh suseuh hana persatuan dan kesatuan, Aceh nyang hak droe pemilu phon ka tacok merdeka, kon buku MoU, kon. Kon buku MoU tapeutimang, kon. Pemilu phon langsong neubri lé Allah merdeka. Andai kata hana bijéh-bijéh Aceh nyang peulahé partai-partai lokal laén seulaén daripada PA. Beutôi? Gara-gara bijéh-bijéh Aceh nyang pungo keu péng, pungo keu pangkat dan jabatan, peugöt partai lokal laén, ha, lawan PA, saban-saban ngon ilawan lé Partai Nasional, ngon nyoe kheueh geutanyoe bansa Aceh hana sukses peujuangan politik. Bèk neupiké uroe nyoe geutanyoe tamuprang ngon Jakarta, kon. Uroe nyoe bansa Aceh kon lé ngon Jakarta geumuprang. Teubukti neukalon keudroe lam masyarakat uroe nyoe, sabe keudroe-droe ka tameukab, sabe keudroe-droe tameukeueng. Pakon? Gara-gara partai lokal. Nyoe wajéb, nyoe hareuem kon. Maka bèk na dalam pasukan nyang peugah, deungoe beugöt. Bèk na lam pasukan nyang peugah geutanyoe teutap tapeurayeuk partai lokal, ubena partai lokal saban mandum. Nyoe adalah pendapat terbangai di dunia. Pendapat terbangai di dunia. Pakon meunan? Hai. Ci tulông kalon siat Kosovo, hebat pengalaman. Nyang peudamé Kosovo ngon Serbia, Ahtisaari nyang peudamé geutanyoe ngon RI. Ureueng peudamé sidroe. Deungoe beugöt. Ha, cara peudamé saban, dumpeue saban. Kosovo mat buku MoU cit, lagèe geutanyoe ureueng Aceh mat buku MoU. Tapi, cara Kosovo bangai geutanyoe Aceh. Horot, awak Kosovo 4 buleuen sagai mat buku MoU. Masya Allah. 4 buleuen imat buku MoU. Ngon pemilu phon, itawök merdeka lam parlemen. Takon Ahtisaari nyang na di binéh, takon perwakilan PBB nyang na di sampéng, puwoe beureukat keudéh u PBB, takon merdeka. Ka merdeka Kosovo. Kosovo. Geutanyoe Aceh ka 15 thôn. Bèk ilèe takheun dan cok merdeka, bendera gohlom jeuet tapeuék meusiôn. Beutôi? Gohlom jeuet tapeuék, pakon? Pakon han jeuet tapeuék? Pat di Banda Aceh lam parlemen, meujampu-jampu kurusi. Ka tawök lé geutanyoe merdeka peuék bendera, ibeudah kurusi likot iba di muka tu. Nyoe gara-gara bangai batang politik geutanyoe Aceh. Maka meunyoe meunurot lôn, meunyoe meunurot lôn, syedara meutuah, uroe nyoe nyang paleng peunteng keupada peujuang-peujuang politik nyang na di Aceh, bimbingan politik. Nyoe geutanyoe hana soe bimbing politik. Nyoe payah taakui hana soe bimbing politik. Politik geutanyoe meurunoe si raja. Nyoe si raja meurunoe keudroe maséng-maséng. Keujeuet le ihue lé geunteut teungoh cok uroe tu. Bara oh ihue lé geunteut teungoh cok uroe, sidroe-droe, sidroe-droe, sidroe-droe ihue lé geunteut. Karena pakon? Hana bimbingan. Hana soe peurunoe politik, hana soe latih politik. Nyoe wajéb taakui nyoe. Ha? Wajéb taakui. Nyang keujeuet meunyoe meunurot lôn, Untông na wali, Allahumma, Allahumma, Allahumma arhamhu. Wali dikeue geutanyoe. Jaroe siplôh ateueh simana wali meutuwah. Lôn tuan harab bak droeneuh wali meutuwah. Tulông mita padum-padum droe ureuëng ahli politik u Aceh, peurunoe peujuang-peujuang nyoe supaya bék lé diwoe lé geunteut teungoh cot uroe ngon maté tacok. Beutôi? Ngon maté tacok nanggroe. Bék buku MoU tapeutimang. Peue cit? Insya Allah, meunyoe bansa na peusoe peusaboh bansigom Aceh, meunan cit ileumé politik na soe bi, insya Allah, lôn yakin kali nyoe bisa tacok merdeka, insya Allah. Kali nyoe, kali nyoe bisa tacok merdeka. Walau lam buku MoU hana lé, hana jikheun-kheun merdeka, nyan gob lakée atau seurah gob. Memang lam buku MoU meutuléh, "Kita merdeka dalam bingkai NKRI." Itu permintaan jih, sah-sah mantong. Geutanyoe teutap droe teuh taberjuang kiban sebenarnya. Peue teuma peureulée cok, sabab bahkan, ya, ya hai. Prang ngon budé ngon prang politik tujuan saho. Beutôi? Tujuan saho. Cuman tapiôh prang ngon budé, gara-gara bansa teumaté dum nyang hana peureulée, nyang hana desya, nyang hana meuurusan. Nyoe piôh ngon budé. Tamuprang ngon politik, tujuan saboh. Peue? Cok merdeka. Nyoe bak lôn. Nah, ilôn hai. Ilôn dari jameun kon dam thôn 2000, kon. Iteumeung pa aneuk budé lam binéh pinyueng. Ha, meuteumeung éh lam mon tuha, lam uteuen lam mon tuha. Jamok han jeuet poh, ibu-ibu lé jamok, ibu-ibu lé jamok. Hana jeuet poh, pakon han jeuet poh, éh gob kujak-jak, ya teuh siban poh jamok. Ha? Lam ulée lôn dari jameun keu jameun, teutap prang politik cok merdeka. Wajéb. Kon sunat, wajéb. Maka han jeuet meunan éh. Nyang keujeuet sebenarnya, kan? Nyoe leubeh-leubeh kali nyoe, sebenarnya kesempatan paling rayeuk kali nyoe. Pakon? Meunyoe taneuk panco ubena partai lokal laén nyang na di Aceh selain PA, uroe nyoe kesempatan. Nyoe kesempatan. Kesempatan, pakon kesempatan? Uroe nyoe perhitungan kuota suara, suara beda ngon contoh nyang ka likot, beda. Nyoe kali nyoe hana istilah kursi patah lagée nyoe. Beutôi? Kali nyoe hana istilah kursi patah. Maka nyang keujeuet neukalon uroe nyoe baliho dan spanduk terbanyak kali nyoe pakon? Igob diusahakan bék maté partai kali nyoe. Meunyoe bit kureueng-kureueng cermat kali nyoe maté partai. Berarti na kesempatan bagi partai terbesar di Aceh, yaitu PA, untuk peumaté ubena partai lokal laén di Aceh. Beutôi? Untuk peumaté kali nyoe, peumaté. Nyang keujeuet ilôn weueh bacut watée lôn kalon, kok na ureuëng PA baroekon, uroe nyoe gara-gara icako lé gob, ngon ramé ngon gob, bék maté partai gob, ka ék rot gob, bangai abeudo pakai. Nyan teubangai nyang meunurot lôn. Sebenarnya kali nyoe dan kau kali nyoe, peupaih bansa-bansa, peusaboh droe. Bék na nyang tôb partai laén, teukeudi teupiléh cuma saboh kursi. Ha, mungken sah-sah mantong, nyang namun partai nyan untuk ukeue inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Beutôi? Insya Allah. Maka oleh karena demikian, kepada bandum pejuang, tentera-tentera Allah nyang na di Pasé nyang mulia raya nyoe, tulông sab ideologi dalam masyarakat, peupaih ileumé politik dalam masyarakat, supaya masyarakat nyan jiteupeue nyang sebenarnya peue tujuan perjuangan Aceh melalui politik dan sebagainya. Bandum adalah pulang kepada gata-gata adoe meutuwah, syedara meutuwah, aduen-aduen lôn tuan nyang ka memang droeneuh beuseudia beutôi-beutôi, hana neuhawa keu péng riek. Lôn kalon walaupun lagée nyoe, droeneuh sipatu nyang neusôk mantong ata thôn 2008 baroe jih. Lôn kalon bak aki sipatu le ata 2008 lôn kalon. Hana meugantoe lom. Nyoe kheueh nyang kong-kong dong dalam perjuangan, insya Allah. Maka mudah-mudahan beujeuet keu manfaat walau ala kadar. Kebetulan, watée ka teulat, geutanyoe pih ka ipreh lé khanduri. Jadi, bék sampai meulanggeh deungon peue laén. Ya, ban maka nyoe keuh mantong hanya sekedar, sebenarnya na padum boh ayat lôn tuan keuneuk plôh malam nyoe, ka lheueh lôn peusiap sedemikian rupa supaya ngon beutôi-beutôi geutanyoe meutamah seumangat keulayi, ata meunoe pih hana peureulée geutanyoe tapeuék seumangat sidroe seupôt. Prang politik beda deungon prang beudé. Meunyoe prang beudé jeuet tapeuék seumangat sabe, sabe peuék seumangat, peuék seumangat. Walaupun kureueng iéleumé bacut nyang namun baik tembak-tembak keunong droe keudroe musoh. Nyoe prang politik, prang politik hanjeuet ngon seumangat saya saja. Pakon? Brat that meutamah seumangat, geutanyoe hana teupeue bak jalan kali direue lam payong lé gob. Jadi brat that seumangat bak taplueng saboh-saboh meutumpok lé bak jalan, saboh-saboh, saboh-saboh meutumpok bak jalan. Pakon? Lam payong tanda teupeue hana iéleumé elak lam payong. Maka oleh karena demikian, iéleumé nyang paleng peureulée uroe nyoe untuk geutanyoe perjuangkan Aceh beumeuhasé deungon nyang sebenarnya. Amin ya rabbal alamin. Lheueh jaroe tameudoa bacut. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك.